Y esaki ta nobo nobo. Nan a sak'e specialmente pa nos divulga den Trend Alert. E coleccion mas nobo na Tous. Tous Aventura Mall y Paseo Herencia a ricibi awor aki e coleccion di mas nobo. Y no ta trata aki solamente di tas. Pero ban cuminsa cu tas, just for the fun of it. Tur loke bo gusta di emblema di oso bo ta haya. Den oro puro, pero tambe di material super elegante, funky, cu emblema cu bo ta encanta. Por bin shop pa puntra pa e seccion di descuento. Bo por aprovecha di 30 te 50%. E coleccion di Tous cu a nobo nobo ta cover un sinfin di opcion, loke nos gusta naturalmente ta e versatilidad di coleccion cu bo ta acostumbra di aki nan. Si bo ta buscando oro 18, bay mira con bunita, hungando cu piedra, hungando cu stenchi grandi y naturalmente coleccion di oloshi. Si bo pidi oloshi, oloshi di Tous tambe tambe tin un variedad solamente enorme, cu emblema di oso, y tur awor cu gusta di cu 30% di descuento. Bo imagina bo mes, ora bo haya sa, cu oloshi aki tambe ta duna un garantia y nan a traha for di fabrica di Rolex. All the more reason. E persona cu ta busca diamante, e coleccion aki, bello, bello, bello. Busca cadena, busca ring, hunga cu e coleccion manera bo gusta. Persona cu ta buscando regalo pa un baby, bunita, sigur, bo ta pa mucha homber, sachets na manera esaki. Tambe perfume, pa mucha muher tambe, bo por e baby bag, e diaper bag, cu su changing pad den forma di oso. Y persona cu ta busca un tas pa scol, imagina mes cu nan tin esey tambe. E popularidad di e marca Tous, rond mundo ta basa riba con speels e ta. E cordon nan aki colorido ta un prueba exacto. Hungando cu vermeel, osea cu gold plated, bo ta duna net e luxury speelsheid. Mira e luxury, bo ta super speels. Mas den vermeel, un tiki mas upscale, un tiki mas chic, bo ta emblema grandi di oso, plakat style, fantastico. Otro coleccion cu ta resalta aki, e un di silver. Hungando, den caso aki, cu piedra semi precioso, ta un coleccion fabuloso. Bo tin cu tin un lista. Y algo cu bay ta anticipando, ta ken ta esun cu gana e Solitaire. E campaña cu Tous ta tin. Well, e ganador ta Melanie Wanga. Pabien Melanie, Solitaire fantastico.